Televidentenan felis anochi, bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un placer grandi pa nos ta ei huntu ku bosan i kuminsá e siman ku un programa kaminda nos ta tira lus riba un organisashon na kual nos ta duna support den den e publikashon di tur su aktividatnan mirando ku ta un di e fundashonnan mas aktivo den nos komunidat. Djabierne tabata dia dieskuater di februari. Na promé lugá, San Valentino. Nos djabierne no tin programa, por lo tanto nos no a hasi un programa di San Valentino, pero nos ke probechá di e oportunidat di, nan ta bisa, nunca, komo es? Mas bale tarde ke nunka. I ta p'esei nos a manda un felisitashon na nos amigunan di seda, señora Mirta Litz i su kru, Pasobra, aparte di ta San Valentino ku nan ta selebr'é tur aña, nan ta selebrá no solamente dia di San Valentino, pero dia di aniversario di seda, Sentro di Dama i su Famia, kual ta un organisashon ku ta traha aktivamente den e sosten di aktividatnan na benefisio di hende muhé i muchanan. Wel, aparte di esei, nos ke probechá tambe di manda un saludo masha kordial na direktiva di Banco Maduro i tambe na direktiva di Sambil, pasobra nos ta partisipá, nos a partisipá djabièrnè, danki pa e invitashon, na nos amigunan di MCB i tambe na e famia di Sambil, ku motibu di apertura di e branch di Sambil di MCB, e branch di MCB aya na Sambil. Cual no solamente ta un branch zomaar un oficina di banco, e tin caracteristicanan special pa loke ta trata e uso di e tecnologia moderno, online, y tambe aparte di esey e espacio fisico aparte di confortabel tin un sistema diferente locual ta sumamente importante. Un pabien na señor Chicu Capriles y su y su team di maneho di Banco Maduro, na señor Michael de Sola, señor Omar Russell, en fin, tur e famia di MCB y danki pa e invitacion. Nos a participa den e apertura y nos ke comparti un pida cu bosnan. Nos ta sumamente contento, mi ta pone boba, cu awe riba e dia bunita aki di San Valentino nos tin e placer di habri nos Smart Branch nobo aki na San Bill. Esaki ta un dia hopi special tambe pasobra na aña binti diesdos, riba e mesun dia di San Valentino aki, nos a habri nos Lago Capriles Banking Center na Rooi Katochi. Dus dia di San Valentino ta un bon dia pa nos. Un danki special na nos clientenan di Santa Maria y bicendario pa boso confiansa, pasenshi pa a carga cu nos den un branch cu tabata relativamente chikiti y rocotoco. Nos ta ta duel nos cu nos no por a bin aki mas trempan, mi ta bisa Jonathan. Awor ku nos a muda pa San Bill, nos ta spera di sigui mira boso tambe na nos branch nobo espasioso, moderno, inovativo i smart pa nos sigui brinda e servisio top ku boso meresé i ku boso por ferwagt di nos tambe. Wel, despues di esei ta tin e selebrashon di dia di San Valentino aya na ofisina di seda. E ceremonia a cuminsa cu e palabranan di bon bini na di parti di señora Mystica como MC, como maestro di ceremonia di e celebracion. Bon bini na nos celebracion di 45 aña seda. Alabes mi ke yama bosnan tur awe un feliz dia di San Valentino. Nos ta bay awe. Eigenlijk un tiki bek kaminda seda a kuminsá, anto ku awe nos ta selebrá 45 aña. Wèl, manera semper, señora Mirta Litsenche, presidente di seda, ya ku su ku su board, Ku henter su direktiva a partisipá den e aktividat aki i tresiendo ademas di un mensahe di rekonosementu pa 45 aña di eksistensia i di trabou duro, tambe manera semper un mensahe spiritual. Di tur hende ku mi no a kuminá ainda, anto di e pueblo eifó. I lo bo mira tambe den e presentashon ku nos ta bai trese. Lo bo mira ku nos proyektonan ta proyektonan dirigí riba e hende muhé i su famia kompleto, pa mucha hòmber hóben tambe. Nos tabata tin tres kas. E sentro aki for di kuminsamentu nos ta tin Rosa di Seda, nos tabata tin e sentro ku nan ta ta yama Geoffrey's Gym ku lamentablemente na aña binti diesnuebe a kima. Anto awor aki nos ta trahando nos edifisio nobo na Koralspecht. 45 aña di hopi historia, di masha hopi historia. I mi ta mira tambe akinanan hendenan ku a partisipá na diferente aktividat. Semper nos a kuminsá ku kosnan inovativo. Amor sa di soportá. Amor ta bondadoso. E no ta envidioso. Amor no sa broma ni ta orguyo. E no ta grosero ni egoista. E no sa rabia lihé. Wel tambe minister di SOAW tabata presente pa asina sera conoci cu seda y tambe nos flamante minister di SOAW y tambe pa sera conoci cu e trayectoria. Como kiera cu e no ta un persona desconoci pa e Ministerio di Desaroyo Social. E tabata conoce e actividadnan di seda pero el a disfruta di e video cu a ser traha pa asina haci un recuento di algun di e di e e actividadnan mas importante cu seda a realisa. Nos ke yama bon bini na nos Minister Chingalin Rozendal. Anto e tin un drukke agenda, e kier a bisa algu i nos kier a entreg'é algu. E bedoeling tabata ta ku nos lo a drei pida di e seda 45 aña kaminda bosan lo a mira algun aktividat. Awor e aktividatnan di 45 aña nos a pone nan den un buki. E buki awor aki e ta un dummy. Kiko ta un dummy? Un dummy ta tur kos ta den, pero e mester un par di koreksis ku potret prome ke bira ofisheel. Pero dor ku awe ta 45 aña, nos tin e video ku tur aktividatnan ku ta pone aki dennan, nos kere entregá esaki na minister. Esei tabata e bedoeling ku nos ta ke pa bo bini un ratu. I nos ta yama bo tambe bon bini na SOW. Mi kier sa ku nos tin un buket di flor tambe, Mística. Anto e bon bini ta bai huntu ku e buki aki. Sí, minister ta promé ku ta yen pasobra e ta dummy. So e buki mes ta wòrdu gedruk asina aki, pero tin falta un par di potrèt aden, tin falta un par di koreksis. Pa yama minister wèlkòm na SOW. Oké, ke men tur hende a mira su kara awo pa tur proyektonan ku bosan tin, bosan sa ta ken ta nos minister. Wèl, señora minister tambe a hiba algun palabra ku motibo di e selebrashon di 45 aña di seda. Bonochi tur hende, felis dia di San Valentino. Mi ta hopi hopi kontentu di mira tantu hende muhé even hende hòmbernan. Un ratu na mi chèns ku nos damasnan, pasobra kon ku bai bin nos a bini un organisashon di damas, en bèrdat e dama i su famia, pero awor aki mi kier a dediká un par di palabra na nos damasnan. Dus e kabayeronan no rabia, bosnan tambe ta hopi importante, pasobra sin bosnan nos no por tin nos famianan. Pero un ratu pa nos damasnan. Manera mi a bisa mi ta kontentu di mira e pilá di nos famianan kon ku bai bin. Hopi dama den nos komunidat ta nan ta, manera nos ta bisa na hulandes, alleen ouder, e úniko mayor den e famia. Apesar di esei, nos damanan ta resiliente. Nan ta lucha i sigur huntu ku un organisashon asina ki manera seda ku ami konosé den un funshon ku mi tabata tin den pasado, kiko e nifikashon di seda ta. Manera nan ta bisa mi kurpa ta bisti di mira palu di muhénan. sinta akinan. Masha danki pa e bunita palabranan. Nos a bisa awor ei ku nan a realisá un video sumamente importante pasobra den dje tin inkluí gran parti di e aktividatnan di seda. Un video ku tur hende a keda wak ku atenshon i asina aki por a registrá tambe pa historia riba e video aki. Algu di lo di di e e proyectonan di importancia cu seda ta tin, no solamente pa comunidad, pero den dje bosan ta bay wak un di e logronan mas grandi di di seda di señora Mirta Leeds den e proyecto di Coral di Coral Specht. Nos ta hunto cu señora Mirta Lid Sanchez, presidente di seda. Señora Mirta, na primer lugar, pabien p'e dia djawe, su impresion pa loke a tuma lugar awe. Mi impresion di awe, ora nos a cuminsa cu e misa, e misa impresiona mi masha tanto mes. Hopi bunita y tambe e e manera con el a dedica su predicashi na e hende muhe y mustra riba e autoestima di tur hende muhe, no importa rasa, clase, descendencia, nada. E banner ta bisa naturalmente cu make it happen, ban p'e. Seda, Sentro di Desaroyo di Hende Muhé i su famia ta selebrá awe 40 aña i nos a gradisí Almeida pasobra Seda a hasi un trayektoria formidabel. Awe mainta ki no tin tempu pa menshoná tur loke Seda a hasi. Pero nos sa ku seda bira un pilar di desaroyo den nos komunidat. Loke mi tin ku bisa ta ku fe 2009 seda su afan pa kuminsá duna Konsientisashon ku nos mester bai ku nos mannan den tera pa nos kuminsá stima nos mes, kuminsá stima nos kumindanan salú, kumas lanta nos outoestima. Anto nos a kuminsá for di tempu ei ku lèsnan ku nos tabata duna na nos muchanan ku ta bai e skolnan den bario. Nos tin kuater skol den bario. Bo tanta bon bini na AKV un bia mas. Tur luna, e promé djasabra di luna nos tin un charla huntu ku nos ban toka. Awe nos muchanan ta bai duna un charla. E muchanan a ser di tabata un idea di seda. Nos ta ampara na nos aquaponics. Bo ta traele ku bo kòrsi kleinan. Bo por hasié ku bo kòrsi kleinan i ku bo piskánan aden. Bisa kòrda ta den e seisnan. E seisnan ta, yògùrt, lechi. E periodo di lockdown pa nos tabata un periodo ku nos mes a sinta pensa mesora kiko por hasi. Nos a traha kuater programa di televishon. Den e kuater programanan tabata duna tip pero tabata pidi feedback. E proyekto a bai fantasticamente bon, masha positivo. Ruben, bo a tende bisiñanan ta pleita formal awor ei? Sí, Dushi. E kos ta no, tur e strès ku tenshon ku nos tin e dianan aki ta pone hende pèrdè pasenshi. E muchanan no por sali hunga, hende ta pèrdè trabou, tur hende ta bou di un strès no. Anto kiko nos tin ku hasi? Dushi, na promé lugá, siña ta tolerante. Komprondé otro i si no por ku e situashon, buska ayudo profeshonal. Ruben, Mi ta stima bo, sa. Covid 19, un fenómeno mundial ku ta afektá miónes di famia. Kòrsou no ta un eksepshon. Covid a bini un manera mi ta kere tòg hopi inesperá, pasobra bo ta mira hopi di e kosnan ei ta pasa afó, pero nunka bo ta spera ku e ta yega mundialmente, anto espesial aki na Kòrsou. Hopi hende no a pensa ku nan lo pèrdè nan salario ku nan a traha por ehèmpel binti aña p'e. Ruben, Bo ta haña ku na Kòrsou siudadano no ta konta mas? Kon bo ke men Rosa? Rònt mundu siudadanonan ku ta biba den paisnan demokrátiko tin debernan i tin derechinan. Es desir, nan ta konta komo parti di su komunidat i komo tal dependiendo di kada pais su sistema di gobièrnu, Nan tin representashon polítiko, hurídiko i sosial. E nesesidatnan básiko ta eigenlijk e kosnan primario ku kada persona, kada ser humano tin nesesidat di dje. I esei ta, na nos kuminsá na kuminda, un dak riba bo kabes, dus un kas, e paña. Ta importante pa nos konosé kiko ta desaroyo sosial. Interakshon entre grupo. Pa misa den psikologia bo ta e interakshon di e akshon di e individuo. Dus nos tin ku biba awendia nos tin ku biba den un komunidat. O Ruben, mal beis bo tin? No, dui, kesey? Kansa yu, awe m'a traha non stop fo'i meinta, anto overtime atardi, paso falta dos hende na trabou. E, e, Ruben, i bo no a papia ku bo shef? Shef? Ta shef mes no a bin traha. Aña 2020, den pleno siglo bintiun, I ainda tin pais ku ta papia di sklabitut, sklabitut moderno. E pandemia aki di di Covid ta afectando hopi. E ta afectando hopi e area laboral. E problema ta e nivel di stress. E nivel di stress cada biaha ta mas grandi. E ta sorpresa nos con tin asina cantidad di hende cu tin hopi miedo di contagia. Seda ta yuda desaroyá un mihó famia. Kiko awor boso ta pensa ku nos aki, nos tur aki ta nos mester hasi pa bai grawatá e tera mas tantu? Nos mester ta sinsero ku nos mes, anto hasi loke nos ta papia, hasi loke nos ta vosiferá. So I wanted to educate and have conversations with our boys about being good men, and I wanted to empower our girls as well. So we ended up developing um, the right journey. But as I was wondering about, you know, what, what used to happen, how did boy, how have boys become men historically? And I did started doing the research and sort of came across um, Arnold van Gennep, who wrote this particular book, and he studied the rites of passage and initiation processes around the world and realized that there were three moments that generally happened in all of them. Ya topa su botico besi, to basi malu botu bai. Es uma fácil pa bisa. Ta un, dos, tres, rema. Nos tur sinta asina aki den boto, un pia den un pia afó. Si un di nos kuater no riba pareu, e boto no ta bai dilanti. Ken ta kapitan? Bon papia no, no ta papia. Rema! Un, dos, tres, rema! Awe tabata un dia mi ke pidi bosnan un aplauso pa bosnan mes pa e manera ku bosnan a komportá bosnan awe. E meta awe di e dia ku nos a tene awe tabata pa tene disiplina, hisa disiplina, trese disiplina den bosnan manera di anda i den bosnan manera di biba. Tur kos tabata relashoná na e biramentu di un kabayero. Manera bosan sa dos aña pasá nos a kuminsá ku entrenamentu di mentorenan di VSBO. Anto mi ta kere ku Andrew Lines no a pensa ku despues di su entrenamentu na yüni e skol na otro banda tabata kla pa nos kuminsá ku e programa piloto aki ku yama The Right Journey. Nos tres mentorenan a drenta de laatster, anto e bus tabata yen, no ta tin lugá pa nos tres sinta. E kabayero ke a lanta di su mes i ofresé Jefrou Jandor su asiento. Mi ke pidi un aplauso p'e. P'esei mi ta haña masha importante i masha great mes kosanan no solamente a siña disiplina i rèspèt i kon pa duna amor, Pero tambe kiko ta e responsabilidat komo hende hòmber pa karga esei no solamente den bo kas, pero sino tambe den komunidat. Mi kier a yama bosan danki, mi kier a yama danki na e hendenan pará aki ku a koperá den e tim di mishon aki. Awe ta un dia grandi pa mi. Ta un soño. ku pa basta aña mi tabata kana kuné. Anto ku awe el a kuminsá kristalisá. Ora ku mi a haña e vishon pa mi bai guia Drops Out, mi no por a imaginá mi ku aki na Kòrsou e kantidat di Drops Out tabata asina grandi. Shona, nos ta ban hasi apertura di un kos ku nunka mas nos por lubidá, un sentro pa edukashon holístiko familiar. Ban kort'é chikitinnan, e tutu! Nos promé klientenan ku a inskribí pa e parti di krèsh. Hurra! Prome bes ku mi a sinti mi ku un dushi, mi a sinti mi a bin ku meta, mi a bin pa studia lokual mi ta kier, mi a sinti mi na kas tambe. For di nos trabou sosial, ke ben e parti di guia sosial ku ta un di nos produktonan, nos ta topa hopi famia kaminda e yu ta un drop out òf nan nos yama un push out, sistema di skol a push'é afó. Anto ku laga nos bisa un ta tin niun kaminda kaminda e E mucha aki por a haña un formashon. Eigenlijk, nos tur pareu tin ku bula riba e bolo ei. Pasobra ta un ku asuntu di nos tur, tòg? Dus e ta un un derecho, un bien importante. Asina ki nos a yega na final di e di tres lès di e proyekto Formashon Polítiko pa siudadano. David tabata tin pa awa 8.3, Elektra 7.6, Metal 7.6, pa Kunststof 7.6, pa Palu. Mi ta Johan Oldeboom, anto mi tabata un di e dosentenan bèrdat di e parti di desaroyo sosial. David, ta un plaser pa mi a duna bo lès. Anto mi ta hopi orguyoso di bo. Bon, masha pabien. Esaki ta algun di e maestronan ku a elaborá henter aña, henter sinku aña ku nos muchanan di Techno Future School. Anto akinan nos tin algun potret ku boso por wak aki ratu ku ta e success storiesnan, loke ku nos ta bisa e éksitonan di e muchanan aki ta sigui bai dilanti, sea ku nan a bai ku nan mes empresa, sea ku nan a bai nan skol bèk, sea ku nan a bai. Nos ke hasi desvelashon di e proyekto Sentro Edukativo Holístiko Familiar pa aki Koral Spè. Na e momento aki nos a desvelá e regalo Proyekto Edukativo Holístiko Familiar ku Seba ta duna Koral Spè. Bendishon, bendishon, bendishon. Dos, tres, washa pabien. nos soñonan a bira realidat. Tur hende sa ku na diesnuebe na binti diesocho e edifisio kaminda nos tabata tin nos Techno Future School ku ta e skol pa e muchanan drop out na Rooseveltweg a kima. Nos no ta tin nun depchi. Pero ora bo tin fe anto bo hiba un maneho finansiero pa bo yega na algu bo ta logr'é. Danki ku bosan ta tei pa presensiá e akto aki i mira e soño bira realidat. Aki mi a yega top di lo cual cu lo bira mi lasto proyecto mi ta kere. Te dia cu mi tin un par di guia y mi ke mucha di cu raspect pa mi bisa nan ata aki nos ta traha esaki nos ta cos bosan tin cu sigui cune pa yuda esnan cu ta biniendo. Dus masha masha danki y cu poder di Dios nos los lo logra. Djabierne djesun di oktober 2024, Fundashon Sentro di Dama a organisá un konferensia pa klausurá e siklo di formashon ku seda a organisá den kuadro di e konmemorashon di 160 aña di abolishon di esklabitut. Bon dia tur hende. No ta di e mes un tata nos tur a bini? Palabranan a base di nos lucha di libertat i emansipashon pa igualdat. No ta tur hende tabata konsiente ora nos a kuminsá ku e proyekto aki. Ku ta asina ki Tula a bisa e pader. Ayera, un dia pa rekordá outonomia. Na momentunan ku senso i otro investigashonnan universitario ta deklará Kòrsou e pais mas pober Den e seis islanan ku tabata forma e Antias Hulandes di seis, ayera a bai ketu reflekshonando riba esaki. E tabata importante tambe e parti di diskushon kaminda ku kada un di nos Por a trese tambe e doló ku ainda nos ta biba, e trouma ku ainda nos ta biba pa motibu di kolonialismo i sklabitut. Tul tabata un bandidu? Despues nos a sigui pa rekomendashon pa tantu seda komo pa otronan. Ideanan general, Bini ku debatenan pa hóbennan di bario tokante di kultura i tambe nos pasado. Trese tayernan di desaroyonan personal bèk den bario. Un asuntu di diskriminashon? Òf ta kompleho? Por ta masha bon. Abo bro. No ta mi tindi bo. Masha bo. Ami? Si, bo ta mi tindi bo. Oma Elodia! Hey! Esta bunita no. Abo ta Selena. Princesa Selena. Sigur, sigur, nos princesa. Bon bini oma Elodia. Poko poko dushi. Si mi mama tabata tei, lo el a muri decepcioná cu un corazon kibrá. Si e tabata tei awe, lo m'a exigí di dje p'e bisa bo e bèrdat. Pasobra te a prohibí mi di rekonosé mi yu. Skohe entre e i mi matrimonio. Ta ki sorto di espoensia esei ta? El a sigui bo pasonan, e tambe a traicioná su casá. Ta trece homber bo ta ke? P'esei mi ta mandi mi mama. Bo mama tabata un santu. Ah, si? Anto bo a traishon'é tur e añanan? Nunka! Hendenan ku por train otronan den restorative justice. Bosan tur ta trainers kaba. Last year we had a training and I said it was just in the time that there was a delict, a moral delict between some children in Curaçao. When I do trainings, what I look for is what people know, uh, the big things they know, because a lot of people take away the big things. But those little things, like effective language, is powerful. Because we're creating a community where I'm set, I'm using effective language to set boundaries with you. Not okay with that. That hurts me. That's that that upsets me. Nos eksperensianan positivo ta sigui e flow ei di kreashon i integrashon. Mi ta masha agradecido cu atrobe despues cu nos a para e curso dos bia pa motibo di covid cu nos por a cera awe un dia masha bunita despues di tres dia di training cu e elementonan basico di restorative practices. Kòrsou ta un isla chikitu ku tin 63 grupo étniko i konsekuentemente 23 konsulado aki establesé na Kòrsou. Brasa balornan di igualdat ta nifiká duna espasio pa hiba kombersashonnan enkuanto un proseso hustu. Abo ta ami. Abo ta ami. I ami ta abo. I ami ta abo. Awe tabata un dia masha especial pasobra m'a bisa cu cu e tema aki Nashonnan Uní ta habri un era nobo den e trabou di hende muhé. E ta habri un era ku no solamente nos ta papia di igualdat, e es, bo sa, e e marka aritmétiko di aki pareu ku ei. Pero e ta papia di ekuidat, ke men equity. Anto kiko equity ke men? Dus equity Nos ta bisa eigenlijk igualdat, pero e no ta igualdat. E ta papia di e diferensha ku mester tin pa duna chèns na kada hende pa e desaroyá i bai dilanti. Awe mi ke sinti e forsa di bo amor Bin sana mi awe Spiritu di Dios. Römer, Monseñor Amaldo Römer ku manera awe tabata selebrá su kumpleaña di un manera hopi sosial. Hopi serkano na diferente personanan, spesialmente pobernan en esnan ku ta mas den nesesidat di nos komunidat. Pero e pakiko awor aki tin shete shen mucha ta gosa na boka ku Jandoret? Ta pasobra nos ta hibando den un tempu Kaminda komunidat mester di tur e rueño di Kòrsou pa yuda forma nos identidat. Santa Clara School, e skol ku ta pegá ku e parokia di Jandoret, kaminda Pastor Römer a dediká su alma i su bida. Den mi sa pudra ken lo bringa kuné promé, Marci di e, ami, Anton Bra. Ora ei nan a kuminsá bringa, Marci a keda mèpe push'é. Mi ta kere e tur hende envolví, dus ke men di for e mucha ku e víktima plus e otronan tur. Houdingen en bevordering van de harmonie in, in, in onze samenleving, dus restorative justice ofwel herstelrecht. Se les da un abordaje diferente a través de un equipo psicosocial compuesto por un trabajador social y un psicólogo que los entrevistan y hablan con las dos partes. Boso pensamentunan ku a bin dilanti despues ku lisensiada Michelle a trese un ruta di trabou pa hustisia restorativo huvenil di Costa Rica pa nos. Mi ta kere boso pensamentunan boso a mester bai trese nan dilanti awor aki den un sirkulo manera boso ta sintá ku e bala restorativo ku Presente nan tur bon bini na e apertura aki kaminda nos ta kuminsá e siman aki dialogá over un tópiko ku tin bia nos no ta gusta papia riba dje. Pero ku ta un tópiko ku nos mester hasi. Anto despues di tantu aña ku Nashonnan Uní a deklará bintisintu di novèmber e Dia Internashonal pa para ketu na violensha kontra hende muhé i mucha, nos a yega na e momentu ku nos lo mester papia over den ki mester invertí pa nos resolvé mas tantu di e problemanan den nos kultura. Today I've been asked to speak about a very important topic and I'm inviting you to be involved in the discussion and also to make commitments to do something about it later on. Well, actually, it's very important because do you know every 10 minutes a woman is killed? We would be suggesting that they that they should be um, fine young men at that point. Oké, nice. Dus meskos ku nos eigenlijk voortgezet onderwijs, ja, dieskuater aña pa diesocho aña, ta e añanan ku nos mester bay pensa den hasi algu den e programa di Right Journey aki. Tin hopi lugá ku ta guia mucha, anto mi ta haña ku e nannan tambe mester kuminsá pa prepará e muchanan seksualmente for di chikitu. But yeah, it's certainly something that can be done in families and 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 can be done successfully. How you are twinning that with what you're doing, because what you're doing is is very commendable. Some years ago I started a school which had a similar influence, you know, in terms of nonviolence strategies and teaching boys and girls. Nos a bini bek den nos tayer atrobe despues di un ora i mei. Nos a traha hopi duru. Foi mainta ku nos a kuminsá ku Andrew Lines. Riba dje nos a keda. Sigo creciendo. Bon tardi! Bon tardi! Buenas tardes señora, con ta bai? Con ta bai? Tur cos ta bon? Cuanto tempo señora tin ta biba einan? Ah ta? Anto mi no ta nada di mudanza. No, pero mi ta contento si, como si tin hende ta biba einanan. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania. konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ey, konta, bo no por imaginá bo unda mi ta pará aki. Mi ta akinan na Nieuwe Haven Industrial Zone di Curinde aki na Dokweg. Mi a kere ku semper akinan ta free zone. Mi tabata sa ku e no ta free zone mas. Ami ta bon bini, abo ta bon bini, Kòrsou kompleto ta bon bini akinan. Awor, ban chèk huntu kiko tin aki. Lo bo konta bo tur lokual ku mi ta wak, pero ta bon pa abo mes tambe subi riba www.curinde.com òf sigui e páginanan sosial di Curinde. Promé ku solo sali, nos porta ta abrí aki na supermarket. Bon biní pa duna servisio na grandi i chikí. Kliente ta rei, t'esei ta nos lei. Bon biní ta bon, bon biní ta bon. Bo kas ta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente. Buska di bo dushi krioyo, no bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi tasi dja luna mi di bai dokter. Ai, bo Squiri, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lab de Met? Lab de Met ta yega serka bo. Piu! Nos a bek sonan ku mas di nos programa i nos ke korda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Médicos, tresiendo teknologia, tresiendo profesionalismo, tresiendo innovashon i ademas trahando ampliamente den e konsientisashon di nos komunidat riba tereno di salú. Lab de Med, Laboratorio de Médicos, na nòmber di Bon Biní Supermarket. E temporada aki ta e temporada di Bon Biní, e temporada kaminda bo san tin ku pasa wak kuantu kos Bon Biní tin pa bo pa e dianan di karnaval, pa tur e marchanan, pa tur e reunionnan ku bo ta hasi na kas. Wèl, bo ta Bon Biní na Bon Biní pasobra Bon Biní ta bo kas. Sí señor. Well, so na nomber tambe di Sambil. Sambil, manera nos a bisa, djabierne tabata dia di fiesta na Sambil pa celebra e apertura di e branch nobo di Maduro y Curiels Bank. Señor Jonathan Cohen tabata tei, señor Luis Moreno tabata tei, henter e famia di Sambil, Fabi tabata tei, ken mas? Well, hopi hende. Y tambe di otro un banda henter e famia di MCB. Tambe disfrutando di e apertura. Esei ta un dje logro mas, un logro mas di Sambil pa asina trece pa nos comunidad facilidad pa atende tur bo cosnan bancario. Well, Sambil tambe a prepara un tremendo programa pa e temporada di Carnaval. Check riba Facebook page di Sambil tur loke nos tin pa bo den e temporada di Carnaval. Sambil hopi mas cu un centro comercial. Na nomber di Agencia Funeraria El Señorial. Corda shonan cu e momento final ta algo di loke nos tur ta bay pasa den. Nos no por nos no por scapa di esey. E diferencia ta den ke momento y den ke circunstancia. Kico ta lo mas conveniente pa bo tin tur bo cosnan prepara, pa bo tin bo cosnan bon regla, di tal manera cu ora e momento final yega, Bo no tin ku pasa den kore-kore, bo no tin ku pasa den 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 tropieso, pasobra bo tin tur kosnan reglá, adelantá, i ademas ku un organisashon ku ta traha ku profesionalismo i rèspèt, Agencia Funeraria El Señorial. I nan nòmber tambe di Curinde. Curinde a sòru pa den e último añanan inkrementá presensia di nos merkado di negoshi rònt mundu i muy espesialmente den nos region. Curinde ta propagandá Kòrsou rònt mundu komo un dje plataformanan mas konbeniente i importante pa loke ta trata negoshi di frisòn i tambe fortalesiendo nos parke industrial. Curinde durando un palanka fuerte na nos ekonomia. Wel, laga nos kontinuá ku e programa ku nos a prepará en konekshon ku e selebrashon ku ta tin aya na seda di dia di San Valentino i kombiná ku e dia di 45 aña di aniversario di seda. Den e programa anterior bosan a mira diferente momento ku nos a kòmbersá ku señora Mirta a lo largo di hopi aña ku nos tin un relashon masha serkano ku seda I nos lo keda duna sosten na seda paso nos a konstatá e kompromiso ku seda tin ku su rason di eksistensia i ku kada un di su aktividatnan. Pa sera e aktividat di San Valentino ku e selebrashon di 45 aña di seda ta tin un sorpresa masha grandi. Tur hende a gos'é, tur hende a disfrut'é i mi ke mantenele komo un sorpresa, mi ta tresele pa bosan dje forma aki.